Maako 1480 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Yesu hnangv dauh hungh nor bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Beiv mangc Matv^taai 21 zaang da'yietv taux 11, Lugaa 19 zaang 28 taux 40, Yo^han 12 zaang 12 yiemc taux 19 yiemc. 11 zaang da'yietv yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx taux fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem ga'lanv mbong nitv Mbe^faa^in caux Mbe^taa^ni Laangz. Yesu ziouc paaiv i dauh ninh nyei sai-gorx mingh ndaangc. Mbuox ziangx ninh mbuo oix zuqc mingh nza'hmien maengx wuov norm laangz. Yietc bieqc laangz ziouc buatc dauh maaz-li dorn, mienh maiv gaengh geh jiex ndoh jienv wuov. Oix zuqc jaiv ken daaih naaiv. Se gorngv haaix dauh naaic meih mbuo, meih mbuo fungx fungc hnangv naaiv nor zoux, oix zuqc dau ninh, Ziouv qiemx zuqc longc, aav dangh ziouc fungx nzuonx aqv. Ninh mbuo ziouc mingh yaac buatc dauh maaz-li dorn ndoh jienv gaengh ndaangc yiem wuov jauv-hlen. Sai-gorx mbuo jaiv wuov zanc souv ga'hlen nyei mienh naaic, Meih mbuo zoux haaix nyungc jaiv maaz-li dorn? Ninh mbuo ziouc ei Yesu nyei waac dau wuov deix mienh, ziouc bun ninh mbuo ken jienv mingh aqv. Ken taux Yesu wuov, ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv maaz-li nyei diqc daanx. Yesu ziouc geh jienv aqv. Mienh camv nyei longc ganh nyei domh lui dimc wuov jauv. Maaih deix yaac mingh ndeic gaeqv ndiangx-normh yietc dorv yietc dorv nyei dimc jienv jauv. Mingh ndaangc wuov deix caux nqa'haav gan jienv mingh wuov deix lomh nzoih heuc, Ho^saa^naa! Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih oix liepc nyei guoqv, se mbuo nyei ong-taaix, Ndaawitv Hungh nyei guoqv. Ho^saa^naa! Ceng yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Yesu taux Ye^lu^saa^lem yaac bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mangc nzengc nyungc-nyungc, mv baac lungh aav lamh deix hmuangx aqv. Ninh aengx caux ninh nyei 12 dauh sai-gorx ziouc cuotv zingh mingh Mbe^taa^ni Laangz. Yesu houv ngongh nyorx ndiangx. Beiv mangc Matv^taai 21 zaang 18 yiemc caux 19 yiemc. 12 yiemc. Da'nyeic ndorm Yesu mbuo cuotv Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc, Yesu hnyouv sie. 13 yiemc. Ninh buatc maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem go deix nyei maaih normh nyiemz nyei. Ninh ziouc mingh taux ndiangx-gorn mangc gaax maaih biouv fai maiv maaih. Mv baac kungx buatc normh hnangv, maiv maaih biouv, weic zuqc maiv gaengh taux ziangh biouv nyei ziangh hoc. 14 yiemc. Yesu mbuox wuov zungh ngongh nyorx ndiangx, Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh duqv nyanc meih nyei biouv aqv. Yesu gorngv naaiv joux waac, ninh nyei sai-gorx mbuo yaac haiz nyei. Yesu biaux nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Beiv mangc Matv^taai 21 zaang 12 yiemc, 17 yiemc, Lugaa 19 zaang 45, 48, Yo^han da'nyeic zaang 13 yiemc taux 22 yiemc. 15 yiemc. Mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, heuc Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ziouc zunc maaiz maaic wuov deix mienh cuotv mingh. Ninh bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. 16 yiemc. Ninh yaac maiv bun haaix dauh bienh haaix nyungc yangh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz jiex. 17 yiemc. Yesu njaaux zuangx mienh, Ging-Sou fiev jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv, Yie nyei biauv mienh oix heuc zoux daux gaux nyei biauv, weic bun maanc fingx mingh wuov daux gaux. Mv baac ninh mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. 18 yiemc. Sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc hnamv maiv oix daav haaix nyungc za'eix haih daix Yesu, youc haih gamh nziex ninh, weic zuqc zuangx mienh mbuoqc horngh ninh njaaux nyei waac. 19 yiemc. Lungh maanz-hmuangx deix, Yesu caux ninh nyei sai-gorx cuotv zingh mi'aqv. Yesu longc ngongh nyorx ndiangx nqaai njaaux sai-gorx. Beiv mangc Matv^taai 21 zaang 20 yiemc caux 22 yiemc. 20 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu caux sai-gorx mbuo jiex jauv buatc wuov zungh ngongh nyorx ndiangx nqaai taux ga'ndiev gorn daic mi'aqv. 21. Bide jangx zuqc Yesu nyei waac. ziouc mbuox ninh, Sai-Diex, mangc gaax, meih houv naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx ih zanc kou nqaai nzengc mi'aqv. 22. Yesu dau ninh mbuo, Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. 23. Yie mbuox zien meih mbuo, haaix dauh mbuox naaiv norm mbong, Suiv cuotv njiec koiv maah! Wuov dauh nyei hnyouv yaac maiv mbungh mbienv, za'gengh sienx oix cuotv daaih ei ninh gorngv nyei waac nor, ziouc za'gengh oix cuotv. Cuotv daaih hnangv wuov nor. 24. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc, ziouc za'gengh duqv aqv. 25. Meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Die cingx daaih guangc meih zoux dorngc nyei zuiz. 26. Se gorngv mienh zoux dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc, ninh mbuo nyei tin-dorngh Die fih hnangv nyei maiv guangc meih mbuo zoux nyei zuiz. Mv kangx haaix dauh, haaix dauh bun Yesu maaih leiz zoux ninh nyei sic? Beiv mangc Matv^taai 21 zaang 23 yiemc caux 27 yiemc, Lugaa 20 zaang da'1 taux da'8 yiemc. 27. Yesu mbuo aengx nzuonx taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz yangh jauv wuov zanc, sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng aengx caux mienh gox daaih. 28. Naaic ninh, Meih maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic? Naaiv nyungc leiz haaix dauh bun meih? 29. Yesu dau ninh mbuo, Yie mv baac oix naaic joux waac meih mbuo. Meih mbuo dau yie oc. Dau yie nor, yie ziouc mbuox meih mbuo, yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic. 30. Dau yie oc. Haaix dauh bun Yo^han maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh fai baamh mienh? 31. Ninh mbuo ziouc laanh caux laanh caangh laangh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv mbuo gorngv, Tin-Hungh bun daaih, ninh oix gorngv, Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx Yo^han? 32. Mv baac se gorngv mbuo gorngv, Mienh bun daaih, ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh, weic zuqc zuangx mienh funx dingc Yo^han se za'gengh benx dauh douc waac mienh. 33. Ninh mbuo ziouc dau Yesu, Yie mbuo maiv hiuv duqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv oc. Ninh mbuo dau Yesu, mbienv nzuonx bung oc. Bung maaih diqv dien. Yesu mbuox ninh mbuo hnangv naaic, Yie yaac maiv mbuox meih mbuo. Yie maaih haaix nyungc leiz zoux naaiv deix sic? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.